dir ta la o. Hallelujah. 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 Bawipa nih chuan pe dih hna seh. Nan pumpak le chungkhar cio le Senthang Christian Fellowship cungah taksa thinlung thlarau thluachuah vialte a thar in Khrih min tlung ko seh. Kha kei hi Pentecostal ka si le khiti te dir i phungchim ka thiam ve lo le rak ngaihthiam la kei cu ai chok mi ka si. Kha tuzing hi hika khin ka fapa a va pum kho ve le amah khi CCCM lei singer si ve le tuan cu a herh tikah ka van in sawm ve ta te la rak i ready cia ko tik Bawi Khrih min sawm kan duhmi si. Kha tuzing cu minung kan hong tem deuh ngai le minung tampi cu rianṭuan ruang zongah si, lamhlat ruang zongah si, micheu cu zarhpini Khrihfa si ruang zongah si. Minung tampi cu zarhpini hi zei kan ti la bia kan panhnak deuh kan hman le Christmas hrawnghrang hi kan kan tui le kan buai ngai le a taktak nun kha kan pemh deuh rua lo ti ka ruat le tuzing a chim ka duhmi cu zeitik hmanh ah na kalnak kap ah hin i thleidang hlah law zumhnak in minung zungzal. Hallelujah. Zumhnak in nun timi hi Tetekhan sermon si lai mu. Tetekhan sermon, testimony sermon ti si le hihi keimah ka hmuh tonmi le vawlei cung ropui pawl an nunning tuzing cu Pathian bia thazaang lak dingin kan sawmmi hna si la. Kha Pathian bia ka rel lai. Ka rel dih hnuah hika kan singkar Khrih ah unau kan sin phang kho ve le a paam tuk ka ti ve le ka van sawm ta te la Bawi Khrih min in mu kha kan hrawm ṭhan te hna lai kha. Pathian bia ka rel lai. Zumhnak in nun ti hi a biapi taktak le kan ram ah zumhnak in kan nung huaha cio lo le kha cah khan zumhnak in nun hi tluk dah a biapit ti hi rel ka duh lai. Kha Rom dalriatnak a hme 32. Rom dalriatnak caang 30 le caang hnih rel lai. A fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo. Kan dihlak ca pe pek kha a fapa kha kan pek. Thil vialte zong hi a lak in a kan pe hnga lo maw tiah hihi Lai Baibal nih a leh. Ti khan lo si deuh lo in ka thei. A fapa kha a kan pek. Thil vialte zong hi a lak in a fapa ah khan a kan pe chih dih cang lo maw ti tu ka si. Khrih Jesuh a kan pek ah khan zeizong vialte a kan pek chih dih amah khan. Korin kuat nih dal nganak a hme pasarih. Korin kuat nih dal nga a hme pasarih khan ka zulh ta lai Bawi Khrih min in. Zeicahtiah mit hmuh in si loin zumhnak tu in kan kal. Mit hmuh in si loin zumhnak tu in kan kal. Hallelujah. Mara nih cun we walk by faith, not by sight. Kannih cu hi mit hmuh cia hin kan nung lo. Hmuh lomi zumhnak in kan nung. Khrih hmuh lomi i rinh a si. Cun Korin cakuat ukhnihnak ṭhiamṭhiam dal 13 a hme panga. Korin kuat nih dal 13 a hme panga kha ka zul rih zaangfahnak tein nanmah le nanmah kha ṭha tein i hneksak tuah u. Zumhnak nunning khan a nungmi nan si maw? Zumhnak nunning khan a nungmi nan si maw? I hneksak tuah u. Zumhnak nun i nun lo cu poi taktak lai hi. Zumhnak nunning khan nan nung maw i hneksak tu. Kha Kalari lai Hebru dol hranak a me hlei 38. Hebru dal hranak a me 38. Ka miding mi hna nih cun an zumh lai i an nung lai tiah Lai Baibal nih a leh. Ka miding mi hna nih cun an zumh lai i an nung lai tiah a leh. Tihin cun a si deuh ruam lo. No, the judge shall live by faith. Ka miding mi hna nih cun ee, zumhnak in an nung lai ti si. An zumh lai i an nung la ti si lo. Zumhnak in an nung lai. The just shall live by faith. Zumhnak bak in an nung lai. Cun Hebrew dal hleikhatnak a hme paruk. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Kan dihlak ca bia Bawipa nih thar tein thluachuah lak pe piak ko seh. Hallelujah. Ha. Ti ding cu zumhnak in nun ti hi thazaang kan la hna la. Na lahkhah in maw na nun? Na rianṭuannak bochan in maw na nun? Na pasal maw na bochan? Na nupi maw na bochan? Aho in dah na nun? Ka miding hna cu zumhnak in an nung lai. Bia Bawipa nih tharchuahnak pe ko seh. Hallelujah! Ka nunnak ca pakhatnak Jesuh. Jesuh na nung maw? Na lahkhah in maw na nun? Vawlei bochanmi maw na nun? Khrih in dah nun? Ka nunnak caah pakhatnak Jesuh timi hla kan ngai ta lai. Bawi Khrih min in kan zate kut beh kan sawm ta lai. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu a hmaisi bik ah kan Pathian thangṭhat si ko seh. Kan nunnak ca pakhatnak Jesuh timi thazaang lak ṭin kan sawm hna. Kan nunnak ca pakhatnak Jesuh Thil zeizong chung i pakhatnak Jesuh Nunnak zalam tluan ah hin harsatnak ka ton caan ah a ka bawmcawi i dom ṭheu tu Jesuh. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka caan ah le ka ṭamnak. Zeizong dih caan ah a thar pe ṭhan tu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Lawti mit bang vawlei hei cuan cun a biatak chungin bia sual ah fawi Hmanhsehlaw Abraham bang vanlam khi zohthiam tu cu rumnak nakin Jesuh hi an thim deuh. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fim. himnak Jesuh cu ka caan ah le ka ṭamnak zeizong dih caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Hallelujah. Vawlei rian ah rian ṭha an tam ee. Hmanhseh kei le ka innsungsang nih cu kan cung Pathian rian lawng hi kan thi tiang kan ṭuan ko lai. A ṭhatnak cham kho thei cu amah rian. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka caan ah le ka ṭamnak. Zeizong cem caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ca pakhatnak. Jesuh cu ka nunnak, Jesuh cu ka fimnak, Jesuh cu ka caan ah le ka ṭamnak. Zeizong cem caan ah a thar pe ṭhantu Jesuh cu ka nunnak ti pakhatnak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Tha tak. Bawi Jesuh Khrih hi pakhatnak ah na chia kho maw? Na nunnak ah pakhatnak ah nai rinh kho maw? Hi lai ka duh tuk le ka lung chung ai sa peng. Ka nunnak ai sa peng le hi hla hi. Hi hla sak fate hi ka mitthli hna hi a luang a hai tawn le Bawi Jesuh Khrih a ṭhat ning le Jesuh kan nunnak a si ning hi. Bawi Jesuh Khrih he vancung kan thlarau nunnak ca lawng si lo. Kan nun chung hrimhrim ah kan taksa nunnak ah i rinh bak ding Jesuh si. Hallelujah. Hallelujah. Zumhnak in nun ti hi ka duh tuk le cu ding cu zumhnak in nun timi Pathian bia kan hrawm hna lai, thla ka cam ta lai. Hallelujah. A ṭha tukmi vancung khuami ka Pa min thang ṭha ko seh. Senthang Christian Fellowship Khrih ah unau hna he caan kan hmangṭi. Kan i lawm hringhran. Nangmah program lawng te sin ah ta si. Adam ah sian sari cross ah na thahmi nomang ka minung hlun. Cawl lo lang lo ka tuah law ka nun duh lung Khrih Jesuh. Na muisam lang selaw Thlarau Thianghlim maw an lang selaw. Kan dihlak ca nun i Khrih a si. Tiin nangmah bak rin i a nung khomi zumtu zumtu ṭha Khrih ah hnangamnak a neimi zumtu ṭha kan sinak hnga ding caah tuzing ah na biathiang biatak thazaang kan pe ko ti ka duh. Kan dihlak kan tawng cang ko ti ka duh. Lawmh bia ka chim Jesuh Khrih min thla kan camṭi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Ha. Dong hlah mu. Dong hlah ti. A dong ko ru hi. Kha ta kha dong deuh rua maw thei hlah. Kha zumhnak in nun timi bak Khrih min kan chim la. Ye minung he mi muh tonmi chimchinnak in kanmah nih kan nun i kan ton cangmi kha hallelujah a nung bak. Sile zumhnak in nun timi hi vawleicung minthang George Muller in kan thok ta lo. George Muller hi ngakṭah thonghra a cawntu si. England ah umi Bristol tlang ah ngakṭah inn lian pipi inn nga sak le ngakṭah khat in a chiah hna le ngakṭah thonghra cawmtu pa si. Hi pa hi ka duh tuk le an nun lah caṭialmi hi voikhat cu England i Bible sianginn principal nih a va leng le tin bia hal Siaji George Muller ban ah phaisa nai chiah bal maw ati ban ah phaisa nai chiah bal maw minung hi vialte khuasaknak ah hin tin nan nun ti Zeiti George Muller nih a bari phaisa kai chia ahcun zeitindah ka Bawipa Jesuh hmai ka khah lai? Ka Bawipa Jesuh nih na ka zum ne lo maw ka ti la lo maw? Tindah bana phaisa ka chiah ngam lai? Ka Bawipa Jesuh Khrih he ka ban ṭaih a si, ka beng a si. Hallelujah! Amah kai rinh. Ka duh tuk George Muller nunning hi. Bible ah zeiti kha tu ka relmi kha a fapa Jesuh Khrih kha kan pek. A fapa Jesuh Khrih man a laka te kan pek mi Pathian nih cun a fapa ah khan zeizong vialte a kan pe chih dih cang lo maw? Hallelujah. Khrih Jesuh na co ah khan zeizong vialte thluachuah ai tel dih. Khakha a tak in hman nun a kan duh. A tak in hmang hna seh ti kan duh. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Tuzing cu na ngaih har pah lai nain zumtu hi ṭhan hau cu. Ṭhan hau cu. Mah ning peng si a za lo cu. Christmas hrawnghrang i buai suri um. Christmas a dir cang kai dai dup um ṭhan. Kan tor cu kan ram ah hin. Na nunnak hi punghman siseh ti ka duh. Zei bantuk caan paoh ah Khrih in nung i rinh. Tui lei um lo, tui lo lei um lo. Biakinn chung i he ti thlarang mi law ini kali ui ṭem ṭuam pi um. Biakinn chungah tleu zur i ṭhut lawipa thinhan colh. Khrih nun hi aw punghman nun si hallelujah hallelujah hi ka hla nan hruai i nan tui bantuk hin na inn chungah va tui peng. Khrih nun hi punghman nun si lai thleng bal lo. Cu Khrih ahcun zeizong te a tling. A tak in i rin a si. A tak in nun a si. Bani phaisa kai chia ahcun Zeitindah ka Bawipa Jesuh hmai ka khah lai? George Muller nih Muller na ka zum ne lo maw ka ti lai lo maw? Ti cu Muller cu si. Muller Pathian hi na Pathian a si. Nomang Pathian zong a si ve. Hallelujah. Khuasak tin tuknak ca rian kan ṭuan ning le kan baat ning le kan buai ning pum ka tanh lo e ka rian tam tuk e ti lo te hi nun rethei tuk i piangthar nun hi Jesuh hi aw Nun duh dim petu Jesuh dawh si cu. Hallelujah. Abundant life. Nun duh dim in nun ding hi a kan dinhmi zumtu kan si cu. Piangthar sawh cu aw sivangh ci dawh si cu. Thar sawsawh ve sivangh peng tuichel uaichel tuichel uaichel i um zungzal kha a kan tinhmi si lo cu. Cu John Smuller cu zumhnak bakin ngakṭah thonghra a cawm le a tuanbia la a rianṭuanak cauk ka rel tawn ah hin kai check peng le ka sum kai tah peng le zeidah ka lawh ve ti kai check peng. George Muller Pathian lawmang Pathian si ve ti ka lung tliang le. Hallelujah. Voi khat cu kha ka van uar tuk ta ka chim ta la mu. England i um lio ah hi Khumbat ah Khumbat khua ah tintrat pek ding in sawm le George Muller England in aw tinbaw var ci cia mam le tinbaw soi bua ma le rili chungah an tang le an hmai ah thlichia le tilet nih van nam ciammam na le khua cu a mui di le tinbaw kal kho ti lo tinbaw captain pa nih kan thi lam a ti le a ṭih tuk cang le ti khan a sivang le a mui dih ai din George Muller va kal le captain pa kha brother mong ti captain pa thinhung le ho dah si nangmah cu Na hrut maw? Kan thi dih la maw kan tin hmu lo maw khi thlichia vialte khi khi khua lak dih cang khi. Josh Muller nih aw Josh Muller ka si. Min thang tuk si ko. A lau ve le captain pa kha nangmah hi maw Muller cu na si. Aw Na dir peng ahcun cawn naruk ni chun hlan ah Khumbat rilik tlang phanh ding ka si. Niruk ni chun hlan ah phanh ding ka si caah na mawngh peng lo ahcun ka loh cia lai a ngah lo mawng a ti. Tin na ka mawngh lai he cun ti ṭhan rih. Ka Bawipa ka chimh lai ti, ka pa ka chimh lai ti. Hallelujah. Hallelujah. Thlichia cungah nawl neitu tilet cungah nawl neitu ka pa ka chimh lai. Minute panga ah a ṭhial dih lai ti. Muller le a min thang tuk an ṭih tuk le ai lak lo le aw thla te kan cam ko la ti le Josh Muller le aw si ko ti. Captain pa kha a thuam ai tim tawnnak vialte a van i phoi thlacam ding ai tim ve le Muller kha kha sa ci thla kan cam cang ne la ti le Muller na zei ti ka cam dih cang ti. Ka cam dih cang cam ve duh hlah na zum taktak lo a ti. Cam ve duh hlah na zum taktak lo ka cam dih cang ti. Hallelujah. Zumhnak thlacam timi he a sau lo. Laimi cu thlacam thiam kan i tim le mi rawl hawhnak na raw elai ah raw zong dai pacham kan hmang. Thlacam thiam kira sai kan ti le cam thiam kan i tim le kan buai. Heavenly Father, van i ka Pa ka Pathian mi kan thangṭhat. Na ka rian fialnak ni ruk ni chul hlan ah phan hau caah minute panga chungah hmalei ṭotho khuadawm vialte khi van la dih ka Pa. Hallelujah. Jesuh min thlacam ka Pathian. Amen. A sau lo tawite cang. Kha captain pa minute panga lawnglawng ha panga in na hmailei na zoh lai. Bawipa nih a cheu dih lai a zapi ten kan lam zawn a ceu lai ti. Ready tim na thil kha ready tai sawm sawm dih chang tim. E ti ve le captain pa nih cun tai sawm ai sawm man ready le minute panga a hmailei thlalo van on van zoh le an hmai zawn vialte kha thlichia vialte khuadawmnak vialte Bawipa nih a cheu dih le an hmai lem lam zawn vialte cu a cheu dih le mong Among le niruk ni chun lan ah Krumbus khua rilik tlang ah a rak dongtu pawl he a chingmi te a ri tong sin. George Muller. Zumhnak in nungmi pa kan miding hna cu zumhnak in an nung lai. Hallelujah. Kha ruat law. Zumhnak in an nung lai. Laimi nih zumhnak kan pemh lo ning a fak taktak. A pianthar cu kan thar ve ko eh. Zumhnak kan pemh lo ruangah kan lungre theihnak a tam tuk. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Cu Josh Muller nun cu ka nun ah Bawipa nih ka cawnpiak peng ve kei zong hi. Kai lawm taktak. Hi pa kong ka chim ahcun chim cawk ding si lo. Pakhat te ka chim ta rih hmanh la mu. Voikhat cu a ngakṭah pawl kha khi thong thum hrawng an si lio si le voikhat cu rawl chuangtu pawl vialte nih an phaisa a dih an budget a dih dih rawl cawknak an nei lo rawl chumhnak phaisa zeihmanh an nei ti lo le an ra le Muller sinah cun siaci Zeidah rawl einak dingah minute pakul lawng ai duh cang. Zeihmanh chuan kan nei ti lo. Kan kut phaisa a dih, rawl le a dih dih le ngak peng le kan ti tawn le kan ngah peng la tu minute pakul lawng ai duh cang rawl einak ding caah ei awk kan nei ti lo hi kan ngak ṭah kha lio ah thong thum hrawng si lio a si. Aw, Rawihnak minute pakul maw ai duh? Aw. Ai thaw le Josh Muller nih cabuai kha va khing dih u. Pakar vialte va chia dih u, ready va chia u. Minute pakul chungah Bawipa a cawl lai. Bawipa a ra ko lai ti. Hallelujah. Hallelujah. A rong choi la. Cabuai vialte an khin dih, um kheng vialte an chia dih la. Ti Josh Muller nih Ka pa na min kan thangṭhat. Ngakṭah rawl ei caan min pakul lawng ai duh ne hi te. Hi chungah rawl vialte herhmi rak kan pe dih. Khrih na kan pekmi ah zeizong te ai tel dih. Hallelujah. Hallelujah. Tawi te thla cam cu. Amen. Kha va hngak u. Cu ni cu England an umnak khua Bristol khua i mirum cem pa tlangval nu ṭhitnak puai sale mirum taktak khua pite nak puai sale rawl ei lai ah pheisan pek mi hna vialte kha rawl ei lai minute 20 hrawng ai duh lai chia hrawng ai duh ah ruah ai chaih ruah fak tuk ciammam le thli le hrang hoi le rawl hrawn sawmi vialte mun an ra kho ti lo an ra kho ti lo le minute pakul a van di le a han dih le rawl chuak vialte nih an ra le mo mopa chungkhar sinah Pheisa peng vialte an ra ti lo ee, ni khon kan rawk dih ee. Rawl le hi vialte kan chuan ṭung lai tin kan tuah lai. Zei an ti chungkhar hna nih aw si Josh Muller sianginn ah va kalpi dih u. Hallelujah. Hallelujah. Motor nan van timh cia mam la. Minung thong thum rawl ei ding bu le sa mirum rawl dangnak vialte Bristol tlang an choi pi Muller te in tual ah khat thup motor hong dir. Josh Muller nih thawng van theih le inn leng van chawnh hna le lawmhnak chim lo kan i lawm ti lo ka pa na cu kai lawm ti hallelujah hallelujah Pathian sinah lawmhnak chim dai thlang hlah usih Bawipa nih fiannak kan pe seh. Kha van van pe ne hna u law buh le sa thaw thawn van pek ciammam le minute pakul chungah cucu do zire Jesuh Khrih cu si cu. Hallelujah. Kan nih kan zumh ning te cu te tuai tuk le si lo maw? Khrih no na rin bak lo cu, na ngam lo tuk cu. Rianṭuan tinak ah Baibal zong rel kho hlah. Rianṭuan khi chingbu ca caan pek tuk i Baibal zong rel ve lo, thlalang cam ve lo, Pathian le rin ve lo, nangmah cawl i cawl tuk hi aw na ba tuk. Na ba tuk. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Hallelujah. Hallelujah. Kha ruat lo. Tuzing ah senthang ka dawt tukmi hna Bawi Khrih min kan sawm hna. Na pianthar cu ṭha tuk nain ka miding cu zumhnak in an nung lai a timi nun hi pemh law ti hi sawm le chim kan duh. Kan ram piangthar cu a thar sawh kan thar ko dawh. Kan nun ah Khrih muisam a lang lo. Khrih dinnak nun a lang lo. Khrih kan i rinh bak lo. Vancung kainak ca lawng ah Jesuh i hmang hlah. Nifan nunnak ah i rinh ti ka duh. Bawipa nih fialnak kan pe seh. Hallelujah! Kha keimah bu ah ten ka chim ta lai aw. Zumhnak tinṭan ka kainak la kum 30 tiang zumhnak in ka nung ve cang le. Hawi hlan bik ah ka rian ka chuahtak cang tawinak in lahkhah ka ei ti lo thlantlang ka um zumhnak in ka nung cang lai ngakṭah rianṭuan ka thok hlan si kan nu he khupbil bak in thla kan cam le sioṭhiar biakinn chungah khup kan i bil kut tlaih in thla kan cam aho sin hmanh ah do kan cawi lai lo Number one, ahohmanh kan harnak kan chim hna lai lo. Number two, Pathian lawnglawng kan chim lai. Kusi in biakamnak kan thla kan cam. Amen kan tuah. An in hnihnak ah aw typhoid nih a tlak ciammam le typhoid zawt a har khawh ding khi saṭial khar sekhar an ka chia le Typhoid si cun ka rawng ka thlaih le a kha tuk ka sel ti lo zeihmanh ei ngah lo le ka der ka der ka der le zarh khat ah zing ka ru lawng tang sang ka der tuk sang ka mit kuak tla dih kan nu hong le na vari puak le a vari puak na dam deuh maw ti lo hi aw Kan cite dih cang. Kan cite dih cang hi. Ho sun hmanh ah do chawi lo na kan ti bia ka na ka kampi. Harnak ho hmanh chim na hlah tiah bia na ka kampi. Kan cite dih cang. Cite lo na rawl kan ei cang hi. Ai kha Bawipa na khan te ko la va cawi la ci va hal hna la ci ka ti. Thin hang nawn le a lawi. Thaizing hong ṭhan. Dam deuh maw ti lo. Pasal ka nei ve ti ci te lo in nupi le fate le cawm hi. A buai pa ti u. Si te lo bak in rawl kan ei cang hi. Hum hmanh cawi lo na ti fawn. Tha ka cam lengmang la a ra hlei lo. Ai tin ṭan si tin ṭan si training si. Kha va cawi la si ka ti. Thlasiat ve le a lawi. Heh thla ka cam ve cang. Zanlei a hung ṭhan. Kan celh bak ti lo. Na duh zong duh lo zong ah ka nu ka va cawi la. Khrih Jesuh kan ai rin ti lo cu. Zumhnak training kai lio si caw. A cawi la ti ka phang tuk le va cawi bak hlah zaangfar te va cawi bak hlah aw ka ti. Ka cawi la ti la. Nai phuang la lawi ko hi cu. Hello. Dirip in ka thlaih bu cun thla ka cam Bawipa. Jos Muller Pathian ka Pathian na si ve hi aw. Nangmah lawng kan in chim Bawipa ci te ra kan pe ci te ra kan pe. Mui lai ah khuang cia nu ra le cini cuai khat cawluk bubu khat a hong ka zaw la ra sano rak cei ngai rua ti o hi tripod ka zawh le hi a fak tuk cu te khul ka tlong le pei nin ka tlung le sekha lo man ti cu na cei ko rua to hi ka lawng ka tang ko hi kha na dam tik hi ei kho awk ah aw hi cini cuai khat te le cawluk bu khat te kan put hi aw e kai lawm tuk Zar kan hong phan le ka dang a car tuk cang le ka lei a ro dir cil ti lo le saṭial khar nupi hmung mung nu kha hmung mung nu khi vai nu khuang nu ka zohnak cini kha keu khat te khan van phiu ta law ka dang hi a car tuk le van ding ta ko ning ka celh bak ti lo hi ka ti ai ukhar khal ta la ti an pa kha hi sano nih ti khan ti la ka pe la maw hi a zual sual hnga maw ti ah hi zar hnih na kha cang la a zual ti la lo van phiu piak ko tlawmpal ti cun cini cu van lak van phiu a van din Ziah ti a al. Eh, na kam bang la kha na si ko cu ma ci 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 ni al bal lo cu. O ka ti kain hot ka din ṭhan. Al tuk e. Kha van ding ve kha ka ti e khoi ti. A van din ah si te ai si ko hi. Kha van zong leu kha si ni kha a timi kha ṭha tein ka van zoh le a dihlak si te si ko. Hallelujah! Hallelujah! A duh ah ti kha mitsur zu ah a canter. Khrih Jesuh ah kan herhmi vialte tlamtling tein a chiah dihtu Pathian. Hallelujah! Dam lai kai ngaih tuk le sekhan ka chuah in ka va hal lai ka ti. Thaizing kan nu cu hong le na van puak ṭhan. Mi fanau ka uar ve. Ci te lo do ni thum rol ei ve so. A hong le na dam maw ti um lo. Na duh zong duh lo zong ah nihin cu ka cawi hrimhrim la. Kai tho le e hi Bawipa nih per kan pek cang cu hi ka ti. E Hori thla kan pek. Hi. Hallelujah. A fapa kha kan pek. Zeizong vialte hi Khrih ah khan a kan pe chih dih cang lo maw? Zumhnak in nun a si. Hallelujah. He hi Bawipa na kan pek hi. Ai nuam tuk. Ka diary ka ṭial colh. Atu tiang ka diary a hmun ko. Cu ni cu thla ah ka ṭial dih. Hakha zumhnak step pakhat te caimpui van awnnak kai thok cang. Hallelujah. Kong chuak le se khan in aw zarhpi ni zing pum chuah ah a ka zohtu khuangcia nu kha biakinn leng ka va ton le CSC biakinn leng ah nu khuang nu hoi na dam cang mu ka dam tuk cang hi vei ah ka zawn lio na hong ka zohnak cawn hnuk le cite kha khoika khoika thlan a cawk ka ti salo upa pi hon ma mizaw cite an zoh bal ah. Hallelujah. Upa pi capo zong a tawk um a hon he mizaw cu cite an zoh bal la cu cu o na ka zoh fom he cu. Khoika thlan a cawk ka ti. Upa pi capo zong a tawk um a. Cuti ti lengmang cu a mi hna nan theih la le khuang cia nu nih mizaw ci te na zong ka ti la. Sim ko khoi thlan a cawk. Siang Lian Hmung te dawr ah ti. Tha lek lak ko chen Siang Lian Hmung cu kan khua pa si caw. Ka va kal le Hmung Hmung u ka pa zei thla kha Cite nan zuar maw? Nan dawr ah hin ka ti ko. Kan duar dawr tuah kha te si lo kan zuar lo kan i cu khi cini le cawhnuk tlawmpal te kan zuar ko cu kan thok ka te si le. Ka dawtmi hna Pathian nih zeizong vialte tuah khawh ti zum bak. Hallelujah. Hallelujah. Cini kha cite ah a thlengtu Pathian. Mitsur hang an i tikah ti kha mitsur zu ah a thleng khotu Pathian. Bawipa thang ṭha seh. Hallelujah. Unau na rak zumh lo ca si. Zum taktak lo aw. A duh polai phuang khotu sertu Pathian si. Jireh Pathian si. Ha pakhatnak pahnihnak ka sim ta rih hmanh la. Pahnihnak cu mi inn cung an hlang le ka fale Rolian cung le Bawi Ceu Thawng kan innchungkhar i ngakṭah zoh ding ah Bawipa nih a kan thiah le ti. Atu ka fa upa he Kalaymyo a um le ngakṭah siang an nei ve cang. A changtu kha Rengkun ah Bible siang ngakṭah siang nei ve cang le ngakṭah zohkhenhtu chungkhar ah Bawipa nih a kan thim le cu kai lawmh cemnak si. Kha ka fale kha aw pakhat tang thum pakhat tang nih an si lio si. Siang nan hong lawi le siang kai ka si le papa ti le hoi ka ti thaizing lawng kan in ngan hna siong sing le ang kirang uniform thaizing i dam dih u kip tu cu siong sing le ang kirang rak kai dih un kan ti Papa phaisa kan nei la maw? Nei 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 ka ti. Piak hmanh kan nei lo cu aw. Ehe. Kan nu kha hong ko ne thlacam ko ne si. Biakinn chungah khubir in kutsi in thla kan cam. Bawipa kan fale ciong sing le angkara an herh ne hi te. Tuchun ni ah nihin ni ah hong kan pe kha sawknak kha Bawipa. Chun hlan khubir in thla kan cam ve. Cam le peace daihnak ka nei cang. Ka leh cang ti ka theih. Kha ama si Bawipa na ka leh cang hi ka ti. E kan mak chun tiang thla kan cam. Zanlei zanriah kan van ei. Phaisa a ra lo. Pariat hong phan phaisa ra lo. Zan pakua phan phaisa ra ti, ra ti lo. Ṭuang ah ka bok cang. Bawipa hi ka pi ti hi ṭuang ka beng thlang a cam nazi pahra si cang phaisa ra ti lo. Pahra le cheu si cang ra ti lo. Ṭuang kai ka bawh le ka au nak ah kan nu hong tho le i hnu ah cam zong ah din te cam awk na ṭuang beng thang tuk hngilh kho lo le kan tuah au lengmang duh ti hlah kan pe ti lo hi. Bawipa cu aw training an pek tikah hin aw Bawipa fial kan pe seh. Kha va it ko. Ka bok nazi hlei khat a cheu phan cang. Tuang ka beng peng Bawipa ka ti peng ka nu hong tho le Hohmanh an kan pe ti la lo, an kan pe ti lo mei si min au lengmang mi hru chan ka ti. Zia thla kan cam ah pei nihin ni ah hong kan pe kan ti kha. Nihin cu nazi 12 a pe dih la cu ka ti. Bia lai thiam ter. Vit ko. Nihin ni cu nazi 12 ah zan thim ah dih ding si. Ka cam, ka cam, ka cam lengmang la Bawipa. Cite kan herh lio ah dah cini cite na thlen ko kha. Ka pa nihin chungah kan ti kan pe ko Bawipa ka ti. Nazi 12 tling deng pah sang e. Kan inn chak ah sui chin nu mirum em em hong choih ciammam le innka van king sano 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 ti le zei hla ka ti. Ka fapa lai mang kia hnu dawh la thi la hi thi deng mang hi hong zo hong zo ka thla hong cham hi ka fa ka fapa thi deng hi ti e ka hni kai ai kai fen chol ve ka choi ka zul le an rak dom tlai le i khun a rak thir le buan bara he thi deng bang. Bawipa ai phuang. Maw hnuhdawh zawtnak ṭhalo Jesuh min in chuah. Bawipa ai phuang le bup hong dam. Eh, a lung hong fim le zeitin thla ka um ti. Na thi deng cu te an ti. Minute pahra duh cang. 12 thlennak ah mu. Kha a tlai cang le ka lawi cun lai aw. Ka hong lawi lam a van ka dawi le an angki zal van dah le van ka dawi le van pa no dir ri dir ri dir ri ti a tlai cang hi kai ti ter thul cu aw. Hallelujah. Hi zei man a tawm tam ka thei ti lo hi ka lung zong so di le hi hi phaisa ka zal um po hi aw hi hi vei ah hi vei ah phak din nak te hi ti le ka zal ah san san le ka hong lawi le kan nu nih a rak ka don hi aw kha tluk a zum lo mi kha inn leng ah rak don le zei phaisa an pe maw a ka ti aw ka dehnak le pe hlah. Inn chung kan van phan le khara Bawipa nih phaisa kan pek hi. Nazi kan van zoh le 12. Zan ṭim nazi 12. Zumhnak tinṭan an pek tikah hin Hallelujah. Hallelujah. A caan a zoh thiam. Tinṭan awng seh ti an duh. Zumhnak cami puai awng seh ti an duh. Ti khan na kai la cu. Phaisa kan rel kan lawm. Thaizing arkhuan kan tho tu kan ten angkerang kan far tawk te kha dawr ho hla ong sat fik lai kan va kawl angkerang zun nih kan cawk siang sing kan van cawk le lawi pa kan van ṭhitter le fale rawl an rak ei cia ma cang kha khan cun Bawi Ceu Thawng nih papa khoi Ciang Cing le angkerang cu hi hruk hau cang hi um la maw um tuk ee kha fa hi ai dawh cem dawh Bawipa na kan pek hi ka dawtmi hna. Jesuh na zumhnak ah hin i rinh. Hallelujah. Hallelujah. Zum i rinh lawlaw. Na zumh ning te khan a cawl peng la. Ti khan kum 30 le kum hnih kan nung ve cang tu hi. Hallelujah. Hallelujah. Kha kan hong kal lengmang la ngakṭah sianginn kan van tuah. Kha tawinak in aw. A kum hnihnak ah ngakṭah 47 an hong si. Kan inn nih kan tlum ti lo. Atu tiang hi ka mitthlam ah cuang pengmi cu mi inn ka hlan mi nih khan kan tlum ti lo le zan ah hin daw mi inn i cang la ma ti hin ka thawh le inn leng veranda kan va i cu inn leng veranda kan it le khati khan mi nih kan hmuh la ti ka phang cu inn leng veranda i te nai rak din lo cu aw inn chung minung kan tlum ti lo cu ngakṭah kan fale inn chungah khat in kan chiah hna cabuai saupi rawinak cabuai cung hna a cheu in it a cheu tangah inn kan i tlum ti lo kan nih chung kha inn leng hna kan it cu kha bu ah te kha dok rak ton bal ve cu 47 kan si kum ah hin aw nikhat cu kan rawl chuang nu nu zing kan ti le sang zing tu zong chum peng tu si ko Rawl a va kawl a chur tla rawl hmu ti lo. Motor lam a chim ruangah motor kai kho ti lo i ra san tlung kho ti lo. Zanlei nazi pathum phan cang. A ra le ka zung khan sia te ah ti nuzing nih Eh, sapa hawi rawl chum a za tuk cang le nazi pathum tling cang hi sun tlak rawl ka kawl rawl caw a um lo zeihmanh kan hmu ti lo kan nei ti lo hi minute pa, pa zei nazi pathum lawng eh a phan cang hi rawl chum za cang hi kha mi va kau bu ti va khing din hang ti va khing va hngak A um lomi cu ka, ka khin la zei hme si cu ti. Va khing ko. Nang na rian cu mei kau. Bu ti khin. Rawl petu cu Pathian. Hallelujah. Hallelujah. Va khing. Ine ti ve le va tlum le mei cu va kau le bu bel lian pin bu ti khin hin bu ti khin hin din hang ti khin le a va hngah peng ve. A hong kai le ka zung khan tiah sapa hi a bu ti tlok dengmang cang hi ka ṭhu peng ko thin bak hngah peng ko la ti va hngak ko na rian cu hngah kha si cung thlang cang peng ve cu Bawipa ngakṭah tete rawl petu ka pa nangmah na si Khrih ah zeizong te a tling na kan pek cang atu rawl kan herh Atu Bawipa chikkhat te kan pe cang le hi buhti tlok cang lak hi. Sa thla uk, pu thla uk, radio na khasin ser a siamtu pa, radio khasin a ser saling a o. Thlarau nih tong ko cang su o. Thla uk, kal, facang tun hning an nei, tun khat tu zing ah mu thim cia mi tun khat a um. Inn lak ngak ṭah inn ah va kal a ka ti ti cu. A rianṭuanmi kha a chia dih lo. A nup kha cicia sela cicia facang sa kan nei tun hnih kan nei. A mu thim cia um maw? Um hi tun khat thim cia um. Zei ah ti le holh rih hlah ti le. A van i puak la hong choi thluahmah le. Thal on ke zoh cu aw. E khi hong ko sang khi khi. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian hi na zumh ning nai phuang peng ko lai ah. Inn leng ah facang cu tur ta van thlak le sano sano ti le hoi zei me ti. Thatla kai lawm ka ti lo. Thla uk facang khal bal lo. Bawipa na cung kai lawm. Hallelujah. Hallelujah. Sano vi o ti cu aw vani chuak pa mi cu piangthar pawl nih cun thlarau nih a ka chim an ti hnga hei ti ve cu. Radio kan sit ka ser saling ah daw um kholo na ka tuah le thla uk na rian ma facang tun khat amu thim cia nan nei ilak ngak hna na va kal ti do um awk thlo na ka tuah cu ka hong ko hi ti nu zing rawl chum tu cu hong kai ve le zeitin sapa buh ti a so a tlok pah cang hi buh ti a tlok ra sin a phan hallelujah cucu Pathian cu si zumhnak in nun ka dawtmi hna. Nlah kha nai bochan Khrih Jesuh. Ramdang nu unau nai bochan Jesuh Khrih. Minung hi aw bochan awk kan tlak taktak lo dah. An deuh lai, an deuh lai. I bochan tuk duh hna hlah u. Deuh bal lo tu Jesuh. Hallelujah. I rinh, i bochan. Kha thla thlarang na ṭhawng deuh le van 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 cawi law law inntang rawl chumhnak ah van kalpi le kha paih neu din hang so ve cang tlawh ai tim ve cang atu i nan theih lai khi AG patra phan cang le Abednego pa kan timi Pastor Thla Mung a nupi cu nu kolh sui dong kha singer kha Khana nu pa nih aw cycle thar te cawk ka te si le an dawr an khar le sakhivang le pet tun an van phut le an hong choi le zia tluk tuan ahcun dawr nan khar ka ti le sano sakhivang an zuar lo dawh khi cawk piak no ngak ṭah ca ti kan thinlung kha caw pi zong hi tun khan dawh kan phurh chi cu hi Dinhang a tlok bak le sakhivang a phan, pe a phan, cu Pathian cu si. Na zumh ning nai phuang zungzal lai, hallelujah. Nun hi Khrih a si. Ramdang nu unau khi bochan tuk hlah an deuh te lai. Na rian ṭuanmi hi bochan tuk hlah, nikhat cu an deuh sual te lai. A kan deuh bal lo tu Jesuh i rin. Bawipa nih sunpar co seh. Hallelujah. Ti kan zumhnak ti kan a ka ṭhan a ka ṭhan a ka ṭhan le. Atu ka nun hi cu li ka chim lo. Khuasak tintuknak ah hitia man hi retheih ka nei ti lo. Thinphan um ti lo a lo. Hallelujah. Hallelujah. Khrih in nun a si. Atu an rum duh ning law Kawlram ah cun rum pawl ka si ko hnga ka ti cu. Tuluk Singapore pa Peter Chun khi Tuluk ah dawh company 12 a nei cu. A rum ning chim cawk lo Singapore mirum pa Peter Chun khi. Ka kong a theih ve le a ka dawt le Rengkun ah Reverend Dr. Lian Sai sinah Nomang timi pa kong ka theih ve le bawmh bak ka duh. Rengkun ah i ṭhial seh va chim. A duh zat in hmun ka cawk piak lai. A duh zat paoh in inn ka sak piak lai. A duh zat paoh mawṭaw ka cawk piak lai. Rian kan ṭuan ṭi lai. Va chim. Dr. Lian Sai hong choi la Laitlang ah. Sano ti lo hoi na van ṭha tuk ka dua zei. Hawi dang ramdang bawmhnak hal lengmang hal lengmang zongah hmuh khawh lo ah nang cu Singapore mirum pa Peter Chu nih dawh Rengkun ah van ṭhial seh ti cu hmun kau taktak ka cawk piak la la a duh zat in ka sak lai motor a duh zat ka cawk piak la le kan ṭuan ṭi la an ti cu na van ṭhat ding ka duh ah ti ah pa sai va chim Bawipa nih midang bawmh chom rian ṭuan ding ah ka au lo. Amah i rinh ding ah ka auh. Hallelujah. Kai lawm tuk eh. Hallelujah. Va chim. Bawipa nih Rengkun ah i ṭhial riangmang i ramdang bawmhnak hal i ngakṭah zoh ka ka fial mi si lo. Kan Lairam te ah ka auh. Thlantlang te ah ka auh. Lairam ngakṭah ca ah ka auh. Hallelujah. Va chim kai lawm tuk. Thlacam law rak ka bawm seh. Ka nun hi ka tikhan si aw, Bawipa sunparnak ca mu. Ka dawtmi hna, ramdang bawmhnak i bochan hlah. America zong bochan hlah. Australia zong bochan hlah. Bochan awk tlak Jesuh lawnglawng. Hallelujah. Hallelujah. Bochan. Kan ngakṭah hong tam tuk cang le za kan reng ti lo. Um awk kan thei ti lo. Inn sak hau cang. Inn kan tuah ne lai kan van ti. Hoi, inn sa cang selaw. Cozah sinah hmun ka hal hna. Hmun ka pi hmun ka pek. Phaisa kan nei lo. Sopum, thlualam, hmawngtlang, tita, thing aa thiam lawng te phuih li kan cah hna. Pe 100, pe 25 dot hnih, pe 70, pe 25 dot nih saknak ca tlak rawh le thing vialte a hau. Kha zumhnak kan chah cang rih selaw. Thing ah cu kan au dih hna le ani kan ching hna le an tong dih. Sumei kan tuar ding tam tuk. Kha sopum pawl nan nih thla hnih chung nan ah dih lai. Hi vialte nan ah lai. Nan nih hmunlipi hi vial, nan nih hmawngtlang hi vial, nan nih titra hi vial nan ah lai. Thla hnih chung nan phak pi vial la. Ka ti. Halkha pa kha a fim cem cu. Hakha pa na ai thawh le Sano Mang hawi mah vialte ah nan kan fialmi hi phaisa nan ngei maw? Ka ti e cu pa bia hal cu ka ti ka ai thawh le phaisa kan nei lo kha kha hal kha na rian si lo nang na rian cu thing ah si ai ti kan si lai lo a ba ngah lo a ba ngah lo thani chungah ka ratpi lai a ba ngah lai lo a ba ka duh lo mah vialte list hi a phaisa ka tuah tikah a tam tuk ting tam tuk ngakṭah chungkhar mah vialte na ngei ma phaisa a ka ti cu a ka sit len ve cang cu aw a ka duh ah nang na rian cu thing ah si ko eh Hallelujah phaisa um lo va aa tu thani chungah han pu van tlunpi viar an ba taktak cu ai thla hnih tling deng ma ngai phaisa um ti lo Mawngtlang pawl i cawleng pahra bak in aw anmah mi zan van phurh ciammam le atu kan ngakṭah siang hmun khi kan chunh dih dengmang atu kan pan chian hmai ngakan hmai ah khin buk kan sak cu aw hmun chun pan kan riak cu ka fapa bawi cung lungzat kan ngakṭah fapa atu cu Australia phan cang Australia inn dawh taktak a nei cang la ropui cu kan ngakṭah pa cu tang li si lio si le Hmawngtlang lam lei ah lai pawng lei ah vati va pelnak ah cawleng pahra cu hmuh hna cu a fim ve le hong choi le ka pa ti le hawi cawleng pahra hong le pahra thing ah lawng te an phur le kan ta sing ha maw ti e e si sual ahcun va hal hna ta va hal ta hna hote thing ah va ti ka ti e te va choi le hote thing ah thlan an phur ti le ngakṭah ta san lo mang te ta a hong choi le ka pa kanmah ta si kha ti cawleng pahra khat ti tete thing ah man pek ding phaisa um lo ehe lek malak ka tumhui ka hlon thinghmui ram ah khup kai bil bawipa mawtlang hi cawleng para ho hi bawipa na khalh ko na hi thaili chungah bawipa pek viar ning kan ti kha bawipa kan chim peng ko kha kha an in hong sang hi bawipa phaisa ka pe ve re hi har pa o zumhnak training kha si cu hallelujah hallelujah zumhnak tinṭan na awn a hau ka bok ka cam amin ka tuah khua ka zoh ka bok ka cam amin ka tuah chawle kha tu kan motor lampi le kha van phan deng mang cang an thawng ai thei cang hong choi hluahmah cang e bawipa tha cang la hi zumhnak tinṭan Bawipa an pek la cu hallelujah ka kawipa pa hmung nih a cycle thar he aw van mong ciammam le vu ho choi le khua chungin chawleng van chauh khat na le sano sano dil hoi nan van tha tuk i Germany in phaisa tam tak tak an in kuat hna ti cu Germany phaisa kha bal hna lo. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa hi a nung dah aw. Kan Pathian a ropui dah aw. A hong le aw zeitin ka ti le hi Germany kan Laimi nih a phoih sining pin hi phaisa ri kuan la tam tuk ring cu hi. A cungah a zat khan van ṭial dih. Tom bak in hi an kuat hi. Cawleng a phanh hlan ah phaisa a phan. Hallelujah. Cucu Pathian cu si. Kan miding cu zumhnak nan nung lai. Pawngkam zoh in kan nung lo. Zumhnak in kan nung. Paul nih a ti. We walk by faith. Hallelujah. Hallelujah. Not by sight. Pawngkam zoh in kan nung lo ee. Zumhnak in kan nung. Paul nih neihmi kan nei lo, neih lomi zong kan nei lo. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Phaisa cu a tom pom in kan van chiah le chawleng an hong phan zuahmah le ha nang chawleng pakhat zat man nang zat man nang zat man he he Zire Jesuh Kan nunnak Jesuh, hallelujah. Kan nunnak ca pakhatnak Jesuh. Baibal fiannak kan pe seh. Zumhnak cu Jesuh. Pek dih hna tampi hlei rih. Hakha pa sa si ko lai hi hleimi hi. Ka dawtmi hna, pianthar sawhsawh a za lo ee. Khrih hi i rinh. A fapa kha kan pek. Zeizong vialte hi a fapa khan a kan pe chih dih cang lo maw? Hallelujah. Hallelujah. Ka dawtmi hna. Senthang Fellowship pi hna. Na pumpak i check ti kan duh. Zumhnak nun in nan pemh pah ve cang maw? Tlawmpal te tal pemh pah ve cang maw? Kha thing ah vialte tling sau tuk ai lai. Caan phio cawk hau cang. Caan phio tla za sarih cawk ding. Tam tuk dih ding si hoi. Thing ah tling cang le khoi. Caw cang selaw caan phio ka ti le ka nau pa ṭha bik kha. Khoi bik ti lo hoi. Hman le phaisa eh caan phio kan caw lai i thawh. Motor zultu dingah khoi no ei phaisa cu kan nei maw ai. Phaisa tuak ve duh hlah hong kho thawh ko. Unau, Khrih hin a kalnak kip ah i rinh lo i phurh lo i kalpi. Zeizong za ai phuang khotu Jesuh a min thang ṭha ko seh. Hallelujah. I tim kan kal lai hman lei ah caan phio tlap za sarih kan caw lai. Rawl ka ei kar ah ka bek vialte a rak chek viar aw. Rawl ka khim le hoi no ti le hawi ka ti. Phaisa um hnga ma ka ti le na bek ka chek viar um tak lo e hei ti cu. Buai ve duh hlah hong ko nang na rian cu tlunpi si te la. Kan hong kal le sama nu ṭha tein kan phan le nu ṭha nih sano nan kal cang lai maw aw kan kal lai hi aw cang phio cawk ah ei ngakṭak a lang an fak tuk cang le aw inn lo tete aw inn sak an ngaih tuk cio le hi vei ah lakphak ti man ti a seh hi phaisa hi vei ah ka van pek ta na hi lakphak va ding pa lampi ah ti e ka van lak le kha ka pe ka pe hlah selaw motor le ma phiat um la lo cu Hallelujah! Cu si cu zumhnak timi cu i lo kan pek cang i kan hong kal ka kei kan phan le sama nu te kha e kha sama hi kan unau khual tawn kan tim le hi motor le ma sok phit kan duh ve le rian rang kan tim le nei ah um ti hnga maw saparang mam bam kan la o ah nama kan sun kan rem siam di la me te thutnak va siam van siam la kha hai te thu ko nang cu Kan hong kal le Kalaymyo kan phan. Roland nu te kan tlung ṭhabik kan pa nih ai thawh le koi no ti le hawi ka ti. Vanlawng cit ka duh tuk ve le kan nun chung kha man ci lo nga lo. Vanlawng ka cit pi. Phaisa kan nei maw ai? Ka ti ve hoi ai. Ai thawh le thla hme na cam la cu. Va kal lo khi an inn thu i ungkung tangah khin thla va cam ko. Vei ṭhabi khi ka nun chungah vanlawng kai cit ve tinak hrimhrim ah na ka citpi hau ti si. Eh? Ka va kal le a ka chim bantuk tein ungkung tang khu ka vai bil le Bawipa ṭhabik nih vanlawng ci duh tuk ve le hi vanlawng le ma kan tuah kan tuah piak Bawipa kan in rinh bak hi Amen ka tuah le ka hong le an fanu nute timi an hniang te inn chung hong ṭum le ka pano ka pano ti le hawi nan van ṭhat tuk e ti le ziah ka ti ka nu nih dawh an ngak rian rian ṭuan ah kan tel bal ve lo le vanlawng le mah ti cu kan chawk piak hna la ti cu hallelujah ṭha bik nih a rak theh ai kawi no tu kha zi ti thu ko ani aw a fanu ngun te pasal kha kawl ral bawi si chaw Kawl ralbawi ralkap chan kai ka rak si ko. An bari vanlawng zong tlaih viar caw. Pawlu pa kan ti le a fanu pasal Kawl pa vanlawng ṭika zawn ah kha mah ṭawn chiahtu si cu. Ei chawnh le Thiltlunnak nu nih cun kha Paul upa Sano le a naupa hi Mandalay ah vanlawng zuar an duh le vanlawng le man tuahpiak ko hna la maw? Anmah caah maw? Aw, a ka tuah lai mete. Zan le van phurh te la. A lawi pa zan lei cu hang le vanlawng le mah pahnih kan unau ta van kan pek. Kan lawm tuk. Ṭhabik nih vanlawng kaa cit ve cang lai hi mu ti si. Ṭhabik ka naupa cu vancung kai nakin vanlawng cit duh deuh cu. A buai thlak taktak mi pa do ka naupa si cu. Thaizing aw vanlawng krawng kan hong kal ciammam le si dai ngai tuk cang. Vanlawng hong ṭum duai mai lo. Kan ngan saling bak aw ralbawi pa Paul pa cu a ra le. A zi paw ralbawi pakhat a ra. Nan unau ah pakhat paoh cu um rih hau silole kan in thawn hna lai a ti. Ka naupa ngaihchia thin hang cang. Lai holh in kawi no hawi. Kawl caan zia sen kan hlen lai. An kan thawn thai la. Pakhat a ngah ti ko le ka rak zuak chung la keimah ka ngamh ti si. Kawl holh na thiam maw ai? Eh! Pa pa cio ka si ti so. Ka zuang la le hmang le khoi rak um la. Vanlawng rong pawng ah ka rak ṭhu peng ko la ti. A ngam sang ve aw. Zumhnak hi sang lo i vanlawng si ti sang cu ka reng tuk eh. Paul upa nih nan van ṭha si ahcun khohnihnak um kho tlai hnu ah a ti. Ka rak kai ko la nga lo an kan cancel thai la ka duh lo ti. A rak kai chung hi aw kawl holh thiam lo Mandalay airport hi va ṭum ding a rak zuang duai mai le rak kal le airport pawng ku pawng ah bu ka rak suai ko me cu bualai phah rak um hur a khoh hrinak aw ka hong zuang ve ciammam la ka van tel la vanlawng krong ah ka hong ṭum i hlei ka ṭum lio bak ah a cu man le khuapi lai au na au cang so thi ku tang lai thawh le koi no nai nai tel maw ka ti kai thawh ve le koi bi kai tel ko vanlawng cungah au huar ka hong ṭum le ka van fuh le zeiti thil um ding cang si ka ti oh hi kan ka riak la ka ti ko ti khapat nei ni zan ah in hlot nan hlawm la lo maw an thah phah la eh pasal cio eh ti cu pasal cio lungding ram hmanh ah zan ṭim le khom ah ngal khat a dawi ngam tu ka si eh ti ve cu ti khan eh kha tim ko ne kha puan tam ka zual zual piak la khin eh nan du na nan se pau le khin thong or ralkap pa thlualam ka hawipa inn ah kan tlung la ka ti cu zan ṭim sadang kan van phan le kei congtu ralkap pa nih tlai hnuai dan an hon oh ve ti kan ti kan kan van lo ti kan ṭhep ni si kan lo che i zia hi kan nan hon nama nai du na hin ka hawipa thong or a um i ralkap pa amah sinah tlung ding ka si a phone number na hngal maw kal hoi ka chawnh la si le si lo hei chawnh le kha ti kan ti khan an ti hi thawk eh man ka hawi ṭha tuk mi si van hon tar na kan hong lut le zan ṭim in kan phan kha thawng or nih zeiti sano na phanh cu kai lawm tuk ka bia ka el hlah zarh khat te tla cu crusade na tuah ta lai nain dun ah Laimi zu ding kan tam tuk ralkap pawl zong zu ding kan tam tuk ngah lo kan rawk dih cang zarkhat Christian tuah hau hi oh sik ula te kan van it le ṭha bik nih kan i hngilh hlan ah koi no Christian na tuah la le phaisan kan pek bak la phaisa lo ka buai hlah it ko tlai hnu ah hin Christian cu kan van tuah ciammam le Bawipa i phuang le ee ngakṭah siangsangnak ca kei caan phio tlap ka cawknak kei tlap hra te cawknak ai tel ven van ti lu ka naupa ṭhabi kha banraji hmu ka khanh caw i lai pu ah cun phaisa cu a rel le koi no a tam tuk cang hi hol le bang hlah thu ko i ziar ko Zarkhat Christian kan tuah le Mandalay singka singpa je ka ummi ṭe ka tu ngakchia pawl le kan Laimi an hong ciammam le zarhpi ni zan lei ah Pu Thawng Or sano tiang ra ti ka theih la kan in chuh cang lai zarkhat na sinah caan hmang cang ti kan theih kan herh tuk ve ṭek tu siang khar khar si lai cu hlan ah kan tuah tuah kan duh ve caah kan sinah hong cang seh an ti thawr nih ah kan siang rih lo ngah lo an ti ah a si kho ve lo kei nih khan ah kha iti siam rak kai ko lai mu siang khar ding si caah caan an nei ve lo cu e kan va kal le singpanzik kut ah kan i pum cang kha chim ka duh cemmi mu zan thum ka van chimnak bak aw Bawipa nih kan i pumhnak pawng i ummi Kawl pa te a va tongh cang cu mi ngo te mi dar nawn te mang a manh le a mang bak ah minung pahnih kan inn ah ra ti cu puan rang na ai ti cu kan inn ah ceu dih ti cu mipa phaisa ting 14 kha lio ting 14 kha a tam taktak cu atun cun tam tuk cang kha lio ting 14 a luan cia kum 30 i ting 14 kha ruat hmanh mu ting 14 Kaya hop saya pa he na pek lai tiah kamang ah an rak ka ti ti cu Kawl pa si cu a ṭih tuk le arkhuang a hong tho le phaisa ting le i van put le kun bu te i van king le inn deitu le van on le an riahnak chin chin saya si kei ho saya kha a tho cang ma ton ka duh ti thir bang thir cu zia a ti le ei me su mang chia ka manh ti cu kha tluk mang ṭha kha Kawl pa ca mang chia Lai pa ca mang ṭha hallelujah Innka cu var king la ka tho cang ko hi ti bara ka biak cu hi siaji siaji sin ba chim ka duh ti zei thlar a duh ka ti Zahana emesu mangchia tuk ka manh le ka ṭih tuk le phaisa ting 14 na pek lai tiah min puan rang ai mi pahnih an ra le an hong ka ti kan pek lo ahcun ka thi bak la na ka cohlan lo ahcun ka thi bak la thil hi aw ṭhat bik nih puan tak cai thawh le a la lo ti phang tuk cu kawl phaisa si ai tiah khan ai thawh le koi no an ti le hawi ka ti le Elijah zong langak ri dah rawl chanh ko kha. Ṭha bik nih a ka cawnpiak. Kawi bik zia hi na men ṭung lo Bible na theih tuk ṭung a ti le thei hei ti ve cu kha ve aw Elijah kha langak bak nih a pek kha a cohlan bak kha aw phil hlah a ka ti. Oh simo unau pa ka ti na ka cohlan lo cun ka thi ko lai ka ṭih tuk ka ṭih tuk kha bantuk ma ka manh bal lo. Oh khoi ting 14 ka lak na Pathian sinah thla ka cam piak ti cu thla ka cam biak le a lawi le ṭhabi hong tho le koi lo se thla si ting 14 kan hmang sok ti dah lo na thalam ba chim ti hlah. Hallelujah. Pathian ṭhat ning ya kan caan phia cu tlap za sarih man sawk le kha rak tlunpi ne michina uikam nih ka sawm le michina ka lan ne la kei ka ti le rak tlunpi le ti khan inn khi kan sak su hi ta sim ka duh zumhnak in nun kan timi cu Khrih i rin si hallelujah hallelujah ramdang i bochan tuk duh hlah an deuh sual ni phan lai nu unau zong i bochan tuk duh hlah an deuh ni phan lai a kan deuh bal lo tu Jesuh lawnglawng i bochan hallelujah kan nunnak ca pakhatnak Jesuh ka nunnak ca pakhatnak Jesuh ka duh tuk e Jesuh cu ka duh tuk e hallelujah a ka cawmtu Jesuh a ka hruaitu Jesuh duhdim pek chiatu Jesuh ka Pathian hi hallelujah unau i nunpi ve ti hi kan duh ka siar tuk kan zoh lengmang hna le rian nan tinak le nan cawlcanghnak ah bia kan pah zong nan thei hua ti lo chungkhar pumnak zong tuah khawh ti lo Bible le ca zong um ti lo rethei lengmang i mi ramdang i rian hang ṭuan peng alakka tein Pathian nih Jesuh kan pekmi ah hin zeizong vialte a tling e hallelujah hallelujah a tak nih nunpi ve ti hi chim ka duh cu. Pianthar sawh tham cu a sivangh ci pe si ko cu. Pianthar sawh cu aw sivangh ci si. Nun pem a hau. Hallelujah. Khrih nun zumtu nun dik tak amah i ṭhumh a hau. Siar tak in chim ka duhmi si. Bawipa nih fial kan pe seh. Hallelujah. Ngakṭah rian ka ṭuannak kum 30 kan phan le ngakṭah 353 kan zoh ve cang le kum 30 chung ka harnak hi tiang mi ka chim bal hna lo. Hallelujah. Ho sun mana do choi lo ding. Amah lawng chim ding. Ho sun mana harnak chim lo ding. Bawipa lawng chim ding. Hallelujah. Na zumh ning te nai phuang la. Hallelujah. Na lahkhah hi Jesuh Khrih si ve sala ti ka duh. Ka ban ṭaih i Jesuh ah kai hman ve cang le ka herhmi vialte Khrih ah tling le kai hlawk lawlaw le kai nunpi cang la tu hi. Hallelujah. Ka dawt tukmi Senthang. Senthang cu ka chungkhar dong an ruah hna cu. Azi mi Senthang i ka lung ah khah peng hnga ka ti cu. Amak bak cu hi. Male phan in an sin phat lai lo khi ka ruat kho lo. Tiah khin ka um ve cu. Ati zong nu bu hmang in rian van ṭuan le hi. Kan i tong ṭhan cu. Hallelujah. Nubu rian ṭuanak Bawipa nih chuahlak pe chin lengmang seh. Hallelujah. Hi Farasi pi Bawipa nih zumhnak in a nungmi ah ser ko seh. Phaisa van buai tuk hlah u aw. Nai palh la na relam thei. Amah a rin a hlawk bik. Hallelujah. Kan zeizong za Jesuh Khrih. Kan nunnak sa pakhatnak Jesuh. Hla a sak lawng sa hlah i rin. Na sak ning khan nung. Bawipa nih fial kan pe seh. Zumhnak kong siam sin law chun i kan tla la. A nuam tuk lai zumhnak chim ahcun mah awk ṭha lo cu. Paul hi ka duh tuk. E. Nanmah ruangah. Hallelujah. Ma si ko so. Rawl rawl lo mi vialte kha rawl ul viar u. Cu si ko. La tete khannak kha dih ko khi. Ka chim man ti lo adang pawl kong si ti. Va si ko so. Kum voi ca kan chia la. Kum voi khong ṭhan la le. Nan va ka sawm ṭhan la cu ten. Hallelujah. Eh, ma inn lo te hong pha sen le ka ti la le. Nan inn te khong ṭhan te la. Senthang cu kan tehchan tuk ve hna le ti. Hallelujah. Kha zei ti ṭha ti. Caan tang a ummi kan si le. Chirhchan ka chim manh ti lo. Tete khan ah va dih ko ne seh. Sermon tan ka chim kum voi ah kan peh lai. Hallelujah. Si mei. Ka nunnak ca pakhatnak Jesuh. Kha sau ta ko seh ti. Kha ka sing ka khan nolh ṭhan ta la mu. Kha a hla sullam na ngaih la. Nai rinh bak fawn la. Na nunnak ca pakhatnak Jesuh a rinh bak rinh ding hla na ngaih la. Hallelujah. Kei sui kum 30 dok Jesuh kai rinh cang hi. Ral ka zam le tlangrua zeihmanh kai ken lo le ralzamnak thuam thil in khualtlawnnak thuam thil in thlahra phung ka chim. Ka hong phan le hi lampi an van ka tuah piak thluahmah con le hi a thar lawng te an chuak ṭhan le hla sakmi kha zeizong a dih caan ah a thar a pe zungzal tu Jesuh hallelujah ka nunnak sa pakhatnak Jesuh Ka dawtmi hna Jesuh hi aw na ka lawng nih chim hlah. Vancung khanak ca lawng ah zum hlah. Na nun chung duh dim ding ah i rin. Hallelujah. Bawipa nih fiannak kan pe seh. A donghnak ka nunnak ca pakhatnak Jesuh. Kan sawm ta rih lai. Hallelujah. Hi hla cu ka duh tuk le rak sakpi ve. A thiammi sakpi viar u. Hallelujah. Kutbeng te sawm ta rih si. Hallelujah. Hallelujah. Ka nunnak ca pakhatnak Jesuh. Jesuh pakhatnak ah chia peng ko ka dawtmi hna.